Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya tabi bala peninga begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai ungkup ke lemai tu menyadi aaa tusun ke pengujung. ke penudi ba siri ke siti tu iya nya siri uhh siri bul dua ba entang Kumpai Padi enggau adi iya Keling ke matak kayau ngagai menua Pau Lap tu menyadi ba tusun ke 35 tu ke pengujung ba entang siti tu sebedau kitai nyambung ngagai siri ke bukai ba bul dua. Nya alai ba ujung tusun 35 kitai udah ninga. Ngayang langit kudi ke begulai enggau emparan Raja Naga Tasik sama tama dalam tubuh emparan Nyabur Sebayan. Tu ke ngasuh emparan Nyabur Sebayan menyadi ke diatu iya lalu mengkenduk nitih ke dalam ati iya. Nya alai mengkenduk da emparan Nyabur Sebayan ke nukun sera nitih ke baka selama chara iya ke suba-suba kala dipeda bala orang bukai. Nya meh semudah iya ke mengkenduk. Iya lalu malik ngangkat ke mua iya ngagai langit tinggi. Ke nya meh tanda iya nyeru lalu ka ngangau ka ngelua ke duku iya, iya nya nyabur sebayan. Nya alai, emparan nyabur sebayan lalu didinga menyadi lain amat panjung iya. Lalu bejaku nyabur sebayan munyi tu, Aku mesarung, aku metubuh lalu di misi iya. Pansut medi aku, pansut medi ngenatai kediri empu ngayan ke ba menua orang tu. Tu memaya iya tua begulai baru sepengudah aku mati ba dunya pemati, begulai sepengudah aku idup ba dunya idup. Nya alai bala peninga, kangau emparan nyabur sebayan, kena dinga bala mayuh enggau chara kangau ke nyelai. Dia deh sida iya meda pemansut siti duku chini inang berasap pia mega bedaun api. Enda lah tagang semua utai ke nyadi. Dia deh mata panas tauka mata hari lalu tengkelap baka ka madam ke diri empu. Remang mega lalu nganjak. Ga remang lalu besilih ganti ngemetang ke menua. Chelum menua maya tu lebuh maya sida tiga menyadi nya besaum tubuh mansut ke nyabur sebayan. Nya alai sepengudah menua nya chelum dia dapi lalu ensambur. Daun api, semua utai bebara ari nyawa emparan nyabur sebayan ke nukun sera. Nya baru peda lalu narit diri empu. Lalu ngayan ke diri empu begadai-gadai belubah-lubah duku emparan nyabur sebayan. Melut mata semua orang meda. Bala sida ari Gelung, bala ari menua Panggau Libau mega lalu bala ke enda kala meda. Kelebih agi orang ke datai ari Emperan, Tuchong Bukit Terawan ke bisi enggau ngayau maya tu sida manang burik nyadi semua ngesuh ke seput memagang. Tak ukai mensia mensia tu pia deh ku jaku. Antu nadai kala meda orang ngelua. Keduku ari tubuh diri empu nyu besapit tiga iku dalam tubuh nya. Puh. Nya meh tutung ulup demung bujang Lemandau Gendang tuai orang ari menua Gelung menyadi iya ngilik kepala. Amat enda ulih pengawa orang Panggau Libau pia deh ku iya. Amat berantu mekeling rasi nading bujang berani kempang ipar aku nya. Sigi aruh iya peturun orang ari menua Panggau Libau. Nya semua ngenung magang. Kelebih agi Apau Lap. Em. Apau Lap ke bediri maya tu iya meda utai ke chukup nyelai baka nya menyadi. Ooh kai kena chukup nyelai utai bansa nya. Huh. Nya maya tu tadi lalu narit ke tubuh adi iya tuai jerit Dengung Langit. Ukai utai delaban tua tu adi pia ku iya munuh diri ti tua ngelaban tu. Tang meh tuai jerit iya lalu nyaut Apai Ulap. Nya meh utai ke delaban aka. Enda patut enda ulih. Uji ka. Pia duku jaku nya meh seduai sama matak duku nyadi. Sama disintak seduai duku nya meh seduai iya mekechit ari tengah-tengah tanju maya tu. Lalu mekechit napat ke tubuh emparan nyabur sebayan ke bediri megai nyabur ke benung beapi-api. Huh. Menganjur paung empat jani seduai ditu gasak ke emparan. Nya meda ke mekechil ke nya nya bejunau semalau lemai unchang enggau unching sida tiga. Lalu ngubu tubuh diri empu menyadi beretan. Terengkah mapau lap enggau tuai jerit rengung langit. Nya meh huh dipeda le tetalang ga tubuh pama ga menantu iya nya tadi dah. Huh menantu apau lap ooh. Laban ke segi udah derachun pendiau pengidup entua iya deh Bujang Tikau Sepalang. Sepengudah Bujang Tikau Sepalang ke nitih ke dua iku nya nya meniga mega baka nya ke dikela aya Perabung Pumpung. Sida tubuh empat nan diri nyu betekerik ngeli sida tiga sida tubuh empat menyadi. Nya memparan mega baka nya. Uncha, Unching, Junau semalau lemai. Empat iku mega dia. Nya. Nya alai meda pendiau ke baka nya dia da Bujang Lang Bintang Kebelik Mandang iya udah nemu nemu reti enggau nyandau Batu Ilau. Tu maya kitai bala peninga. Ninga ke sida iya. Nachah ke sida nya serumah dinga nemu ke kalau panjung. Nyu nikau ke terimpu ke tanju ke bala sida Bujang Lang Bintang Kebelik Mandang semua ruang ari emperan Panggau simpai ruma. Huh. Ansi Bujang Berani mega baka nya ayur pengukur mata limi menyadi au. Ah. Kelimbak darah nadai alah sebut ke magang menyuku anang nanya aku. Huh. Bisi memagang nikau ke terimpu ke tanju kin. Nyu begupung bala sida iya musin kediri. Nya alai Kumang Lulong endu Jalu pia mega endu nama nya tadi Benang Mas. Sida iya empat ke udah magi tubuh orang ke manah setak ili setah ulu. Udah datur memanah nya menyadi nya baru Kumang ngena ajih iya. Narit semua tubuh ra ke manah pendiau. Tepu ba tinchin pengaji. Dan au upuk kitai empat pia dek ku jaku. Au ini pia ko Kumang aaa ko Endu Benang Mas nyaut. Nadai ngelesap pederi empu laban nemu menua nya. Hah tusah ka disebut Kumang nemu agi. Nya alai lebuh maya ra ke udah orang ke bepantap nadai pengelama nyu begasing bala orang nya dia ngantu diri bala orang Panggau. Nya sida digelung sida demperan Panggau. Manang burik nyu biak baru asai tubuh taja umur nyu udah munyi ke 90 lebih taun umur nyu nyadi 19 asai. Kelalu nu nyadi. Pengeran siang ku aku nya tadi. Bisi ku bacha ka siti komen ke munyi tu. Pu baru bereka ne cikgu bisi hari ga nya berandau. Enda seram nyadi enda cerita indi da benung bereka belagu. Enda tak tak tenyu nama mandak muntan ke runding ba tu kena kitai beperindang. Ti ka ka amat surat kabar bacha enda ninga surat tu. Ha. Baru ka pantap tu cikgu nyema ulih bejaku sida neh tau endar. Huh munyi ku aku enda keba cerita hindi da seterum ulih tangkap nyadi benung orang ke belaban ju belagu ke indu nya. Ni. Bah, anang kelalu jauh kitai ngeluit kia. Nya alai pusin bala sida ke belaban nadai ulih kira. Tanju ditujah tanju ditengah iya meda nya nyu geregayak ada lalu runtuh ke mua ke ari ulu. Baka nya mega sida nyandau batu ilau. Em. Tang sengaja bala sida ke mua ke ari ili nyadi begusak ke tiang sekeda nyudah nya memunyi ke orang pengidup nya tadi pengidup diri empu ke ka menang negasak ke nyebur sebayan. Tu nadai ulah tegang aaa tagang nadai ulah tekat agi. Peda mega baka nya ada bebiuh ai. Tunga rumah panjai nyu baka ke ka tumbang. Nyu nadai lurus agi. Huh. Apo. Nya meh tepung peraja mega baka nya. Nya alai peransang tepung peraja madah ga semua sida iya. Anang ngetu nama rumah tumpai tumbang. Pia dek ku jaku. Huh. Nama munsuh empai alah memagang enda tau ngetu. Oh bepantap da sida sepagi pagi pagi sehari hari nyentuk ke tengah hari menyadi sida ke bepantap munyi ku aku selemai lemai nyemalam siti. Lama ah sida tubuh empat iku mega lama bediri. Tang bantang sida ke bediri laban unching ke menyadi ke bisi ubuh emas. Nya ke dipagar unching ngena ubuh emas. Sida nya enda ulih pansut. Emparan dalam nya, unching dalam nya, uncha enggau junau semalau lemai sida tubuh empat dalam nya. Pia mega Bujang Tikau Sepalang, Niga, Apau Lap enggau Tuai Jerit Rengo Langit empat iku dalam nya udah dikuta dipagar unching ngena ubung emas. Nyadi dikenang kitai menyadi Bujang Likau menyadi Gerasi dua iku diri menyadi ke udah putus pala. Iya semina ulih ngilik kepala aja. Tau enda maku enggau orang. Amat maku ulih ngambi pala aka aku dua iku pulai. Tu aja meh ke dibai nyadi ke pengingat. Nya alai iya lalu musin. Musin da likau tu tadi. Lebuh ka musin ke tubuh diri empu, nya mia tadi lalu merening semua pekara, merening semua utai. Entu makau. Tang aku ngarap ke peturun aku ke dudi hari ukai antu ke jai. Tang iya ke manah. Peturun Likau. Pia dek ku iya nya meh nyadi lalu ninggal ke tengah laman nya. Sekira ke tuju ati iya ka mulai ke terimpu ngagai emperan sumpit. Nya alai dek kenang kitai ga tetu ingat kita ke anak pengau Bantin suba iya ke ada ibun ngitar. Haa. Jauh lindang deh. Iya tu tadi endang nadai ka enggau orang mepat sengapa. Iya ka berati ke orang ke patut. Laban lebuh aki iya tuba ke ninggal ke endur nya ke dedinga ke deka au sebedau ninggal ke emperan supit ku aku laban laja ke dedinga iya. Ka nukar lengan lengan ngitar. Tu ke ngasuh Jaul berunding. Enggai enda enggai, tu aja chara aku. Malas pemanah apai. Enda tau enda aku ngulih ke lengan ke patut. Nya bejaul indang menyadi. Engka enda mukai-mukai da jaul indang. Iya lalu nama ke diri empu ngagai tugung bala mayuh ke benung betesap bepantap pangan diri. Wah perening iya kia tadi meda ni bala munsuh ke kering dipeda iya tang nadai engkeman dalam ati. Palik. iya kulu mega bekenya mayuh udah rebah tumbang tang nadai engkeman mega dalam ati. Palik iya kili mega bekenya. Nyu semua bala sida magang depeda nyu nadai agi nyu mipau endar bala munsuh. Kedepeda iya semina tumbun timbun tubuh ke udah melintang bisi gali terentang nadai pala. Nya kedepeda. Laban ke dikarap ke Keling enggau Kopi Padi Bujang Belimbi Besi nya metutung ulu Penemu Bujang Mandau Gendang enggau Renggan. Dipeda lalu didinga bediri diperabung rumah madah ke sida iya menang. Nya alai Bujang Lang lalu malik ngagai ipar iya nyandau Batu Ilau seduai lalu beberap. Pening kiba, pening kanan. Nadai ga meda Keling, nadai ga meda Merora Panggau laban udah ninggal kendur nya ngemai meligai tinggi kini tunga ngemai enda nemu. Tang pesan aki Jemuring ngagai Emparan di deka mindah jauh sepengudah tu. Enda meh kitai nemu menyadi nya alai titih ka siri danji Panggau Libau. Nya alai Panjung Tutung Ulu Penemung Bujang Mandau Gendang Aka Kumang enggau Bujang Renggan. Sekira ke nya mega tanda orang Gelung enggau bala orang Panggau ke bukai mulai kediri empu. Enda ibuh nganti padah Keling laban nya seruan kendang segi patut. Nya alai pemulai bala sida ari menua Panggau Libau enggau orang ari Gelong enggau chara ajih sida menyadi peda temu telesap nadai dipeda. Baka nya aja meh chara iya. Nya alai orang ari menua Emperan Panggau ke begulai enggau orang ari menua Tuchong Emperan Bukit Rawan sida njup ngenjup enda nemu ke basah tubuh menyadi mirah. Memagang mandi ke darah malam munsuh. Nya bala sida tadi lalu deketu ke Nyandau, deketu ke Bujang Lang mega. Nyadi Bujang Lang bintang ke belik mandang iya lalu napat ke tetu. Anak emparan dua iku tangai ti enggau tingang betapat ke iya. Dom aku kira ke makil apai kita emparan nyebur sebayan ke datau duti ngasuh danjan kenduai aja nemu. Nya alai kitai mupuk ngejang ninggal ke tu diatu. Enggai buah malik agi. Pia ko Bujang Lang bejaku ngagai bala bukai bala mayuh. Nya. Apu nama meninggal ke sida apai pia ko Langai Tingang bejaku enggau Bujang Lang. Enda. Sigi beketu, sigi beketu iya dom. Nadai ngawa leka ke aja dulu. Ndai buah meda. Kitai mupuk. Nyadi nyandau Batu Ilau iya lalu mekat ngagai Bujang Lang. Aka mupuk meh kita dulu. Nyadi aku nengkila ku ngemata aja aku meda dulu ngena. Penemu aku. Ii ukai nadai nya ngawa ndai buah ditu kitai ngkila kitai meda din ba emperan sumpit pia ku Bujang Lang bejaku. Uhh. Nya alai ninga ke baka nya nya baru emparan nya bor sebayan iya lalu mansut ke penemu munyi tu. Lebuh ke dalam kurung tali te nya nyadi deh ubung emas nya pulai aja di ndai buah ditu agi ngelak ke kami tubuh empat nyatup tubuh empat. Pia deh ku iya. Nya alai mupuk meh orang ninggal ke endur nya rumah ke nyu munyi ku aku nyu baka ka tumbang nyu betekuyat. Tanju mega baka nya udah runtuh sekeda nya semina bangkai bala mensia. Nya alai sepegedau mupuk dia da sida dari tuchung peran Bukit Rawan lalu ngambi ni dengah ke patut debai. Ke tanda sida kala udah ngemasah ke jari ba menua Apau Lap. Apau Lap ke pansut enda meh ulih menyadi ka ngerara enda meh ulih. Munyi ku aku udah dikuta Ubung Mas Unching. Terpeda ai mata baka nya meh nya. Nya alai sepengudah semua orang ke mupuk. Enda mukai-mukai dalam pemayuh orang ke mupuk menyadi siku aja agi tinggal. Nyang. Huh. Kebuah iya agi tinggal laban iya enda puas ati nya. Agi begiga ke orang ke patut. Kena iya nukar lengan apai iya ngitar. Nya mejaul Indang. Iya enda mending ke orang, enda ninga jaku orang. Nama iya empai bulih lengan kena nukar lengan apai iya. Mentas amat ga Jaul. Nya. Nya memupuk sida bukai ke emperan Panggau dia deh nyandau lalu mansut ke batu tenggau tenung raja ngambi ke sama bela meda nama utai ke nyadi. Nya. Nya baru Bantin tu tadi tepeda ke anak iya Jaul Indang benung sesindau sesegau sebelah nyin ulih dipeda ari batu nya. Apo pia deh ku iya. Enda lapa igat enda enggau kitai mupuk. Nya. Huh. Hei, tusah enda menyadi. Tusah amat. Jaul tu enda mending jaku. Hah. Kenu ku jaku tadi madah ketu ke penudi tusun tu. Tenang awak menyadi au, siti agi kitai nambah lagi ba tusun ke 36. Em ngambi ari entas sekali. Udah tu lagi nganjung baru ko anirau kita. Bisi baru anti ja 36. Nama utai ke nyadi ga jaul tu enda mending jaku orang ngasuh mupuk. Iya bedau mupuk. Hai tusah. Bah ku ngeleka kita dulu ba tusun 35 kitai betemu ba tusun ke 36. Nangkan ke tu tetap bisi menyadi ku nganjung iya. Bah mupuk aku.